Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la chehˇ peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ sha la tuˬ, luˬ chehˇ suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ, le nyi ma gu leh haꞈ yuˬ loˬ, na yuˬ loˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Iˉ nawˉ baˬ laˬ chehˇ miˬ shiˍ a shaꞈ shaꞈ teꞈ jaw piˇ-oˬ leh, miˬ yawˇ guiˬ lawˬ huiˍ ma leh suhˍ pawehˇ nehˬ ma, teˇ yehˬ teˇ suhˉ, miˬ yawˇ guiˬ lawˬ huiˍ ma, miˬ yawˇ guiˬ lawˬ huiˍ ma, miˬ yawˇ guiˬ lawˬ huiˍ ma. Pasakha pawehˇ leh, ngaˬ meh naˉ chaw Pasakha pawehˇ, a pa jaˇ meh, Pasakha pawehˇ, naˉ a pa g'a jaˇ meh. A ciˉ miˇ nehˬ Pasakha pawehˇ hui yaˇ cawˇ ma leh, naˉ, miˬ yawˇ haꞈ geuˬ, miˬ yawˇ tseˇ geuˬ, miˬ yehˇ zaˬ deuˬ, Pasakha pawehˇ hui yaˇ cawˇ ma ce. A shu a yaˇ cawˇ ma ce. Miˬ yehˇ zaˬ deuˬ. Ngaˬ meh naˉ chaw miˬ yehˇ zaˬ deuˬ. Miˬ yehˇ maˬ jawˇ a te miˬ yehˇ zaˬ deuˬ jawˇ ma. Miˬ yehˇ nehˬ hk'ehˇ htaꞈ, miˬ yehˇ nehˬ tanˇ htaꞈ, miˬ yehˇ nehˬ miˬ jaˆ htaꞈ bawehˬ hteꞈ piˇ ma. Maˬ jawˇ naˉ maˬ geh nyi bawehˬ hteꞈ piˇ a ce. Miˬ naˬ deuˬ miˬ yehˇ zaˬ deuˬ hui mawˇ teˇ hkeh teˇ hkeh jawˇ leh, hehˉ htaꞈ, a hu baˬ Yeˍsuˆ maˍ dehꞈ ve miˬ naˉ, miˬ yehˇ mawˇ shiˍ awˬ biꞈ htaꞈ zuhˇ lawˬ k'oˍ lawˬ jaˇ ve meh. Heˍbrehˇ suhˍ mawˬ yoˬ, 11 yawˇ 28 laˬ hk'oˆ jaˇ ve meh. Heˍbrehˇ suhˍ mawˬ yoˬ, 11 yawˇ 28. 11, 28. Ngaˬ meh na teˇ hkawˇ g'aˇ guiˬ cawˬ ma. Yoˇhanˬ uˉ suhˍ nyi g'aˇ ve, Baˍsaˍhkaˍ bawehˬ geh-oˬ. G'uiˬ k'a lehˬ nawˬ Baˍsaˍhkaˍ bawehˬ geh-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ tsawˇ haˍ deuˬ dehꞈ beh beh le-euq aˬ nyi deuˬ-oˬ, shiˉ-eu jeˬ-euq mvuhˬ taˇ g'aˬ hk'ehˇ neh maˍ biˇ sheˍ-eu g'aˇ tuˬ, a yawꞈ dawˬ biˬ-oˬ, laˇ oˇ shiˍ biˇ biˇ piˇ-a sheˍ-eu jawˇ-eu jeˬ baˬ daꞈ neh meh. Biˇ piˇ-a sheˍ meh laˬ. Maˇ yaˇ neh, g'uiˬ la maˇ la miˬ yehˬ nawˉ maˇ maˇ biˇ neh laˬ, i nawˉ miˬ guiˬ g'aˇ yaˇ laˬ hk'e nawˉ dawˬ hk'aw maˇ maˇ chehˇ g'uiˬ g'uiˬ tcuhˉ htaꞈ ma, maˇ yaˇ neh maˇ yaˇ htuˇ chi aˉ yaˇ hui dawˬ tawˇ nawˉ a neh ma, aˉ yaˇ hui laˬ hk'e ngaˇ maˬ-eu nyi ma, nyi ma laˬ hk'e nawˬ neh nyi ma maˇ caˍ-eu, ngaˇ maˬ mvuhˇ neh shaˉ leh neh leh jeˬ na lo, iˍ baˆ hpeꞈ neh laˬ meh, Yeˍsuˆ hk'aˬ nyi shiˍ neh ma ma chi shaˉ neh laˬ. Ngaˇ maˬ yaˇ ngeh yaˇ htuˇ yaˇ naˉ ha ngeh, yoˬ g'aˇ na lo miˬ yehˬ nyi hk'awˇ nyi lo biˇ ceh nyi, maˇ jaw nyi, oˇ shaw leh oˇ htaꞈ leh yuˬ nyi nyi g'aˇ tuˬ, miˬ yehˬ-oˬ, nawˉ yawˇ shawˉ miˬ yehˬ yoˬ g'aˇ na lo nyi mehˬ nyi ma laˬ hk'e jawˇ neh, meh neh laˬ neh, suhˍ g'eh ngeh g'eh neh laˬ g'aˇ tuˬ, aˉ yaꞈ ve k'o Yeˍsuˆ chaw mawˇ a neh awˬ shaˉ ma. Baˍsaˍhkaˍ bawehˬ hui a, miˬ yehˬ yaꞈ tuˬ leh yaꞈ jaw ce. Miˬ yehˬ yaꞈ tuˬ, lawˇ chi yaꞈ tuˬ maˇ jaw a. Miˬ yehˬ maˇ jaw deuˬ, iˉ cuˬ maˍ shawˉ deuˬ maˇ jaw a. A ciˉ miˇ neh naˇ, hk'oˆ deuˬ jaw naˇ, miˬ yehˬ hk'e k'a jeˬ uiˍ laˇ jeˬ. Naˇ gawˇ naˇ laˇ-eu, shiˉ laˇ-eu, pa haˉ gaˬ laˇ-eu, jeˬ doˬ laˇ jeˬ. Baˍsaˍhkaˍ bawehˬ. K'awꞈ nyi miˬ yehˬ yaꞈ tuˬ a, miˬ yehˬ piˇ jaw a ciˉ miˇ neh piˇ jaw ma leh naˇ, doꞈ iˉ saˍ mawˬ yoˬ, 12 yawˇ nyi, 13 laˬ hk'e, hui ve ehˉ htaꞈ Miˬ yehˇ nehˬ biꞈ jawˇ, a duˉ a duˉ yaˇ jawˇ gaˇ k'awꞈ miˬ yehˇ nehˬ mehˬ yaˇ nehˬ biꞈ jawˇ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a, aˬ chawˬ miˉ hk'aw laˬ hk'e jawˇ, Eˇjiˇtuꞈ miˉ hk'aw laˬ hk'e jawˇ nehˬ, aˬ chawˬ yaꞈ k'a yaˇ geuˬ le. Uˉ ciˍ a ve mawˬ muiˬ duiˬ duiˬ yawˇ htiˍ miˉ htiˍ mawˇ biˇ shehˍ le. Yawˇ muiˬ duiˬ duiˬ yawˇ mawˇ laˇ mehˍ laˬ yawˇ. Yawˇ shehˍ a mehˍ, shiˍ k'oˆ ve dawˇ awˇ nehˬ, mawˬ dawˇ awˇ nehˬ, laˇ k'o yaˇ shehˍ ve yaˇ k'o, huˉ ba shehˍ ve, laˇ k'o yaˇ shehˍ ve. Naˉ, laˇ k'o biˇ shehˍ ve, nuˇ g'uiˬ nyi naˇ k'o, naˇ miˬ yehˇ ve yaꞈ leh, miˬ yehˇ haw laˇ mehˍ shiˍ nyi le, uˉ ciˍ haw laˇ. A kuiˬ nyi haw laˇ ce. Uˉ ciˍ a chaw yuˬ k'aˉ k'o nehˬ haw laˇ, a shu a laˇ k'o, shiˍ lehꞈ htaˇ maˍ lehꞈ htaˇ, miˬ yehˇ haw laˇ. Oˇ ve laˇ k'o lehꞈ htaˇ nyi ve miˬ yehˇ, taˇ g'a hk'e hk'e mehˍ, yaꞈ a yeˇ g'a biˇ shehˍ ve leh hk'e geh, huiˉ nyi maˍ oˇ le le. Laˇ k'o shehˍ htaˇ nyi laˬ k'o, miˬ yehˇ uiˍ taˇ g'a hk'e maˍ oˇ le le. Maˇ shehˍ htaˇ nyi laˬ k'o oˇ le le. A duˉ ve nyi oˇ le le. Maˇ shehˍ htaˇ nyi oˇ le le. Heuˆ g'a ve yaꞈ a yeˇ g'a shehˍ ve. Heuˆ g'a a yeˇ g'a shehˍ. A tiꞈ miˉ nehˬ shehˍ g'a. A yawˇ maˬ miˬ yehˇ yaꞈ ve aw, miˬ yehˇ chaw a ve aw, yaꞈ k'a biˇ geuˬ a le. Ngaˬ mehˍ leh chaw, a yawˇ maˬ miˬ yehˇ yaꞈ ve aw, yaꞈ k'a biˇ geuˬ. Miˉ nehˬ a yawˇ maˬ yaꞈ miˬ yehˇ shehˍ g'a. Guiˬ nyi maˬ ehˉ shiˍ maˬ lehꞈ htaˇ nyi oˇ le nehˬ huiˉ nyi shehˍ g'a. Yiˬ miˉ nehˬ naˇ a yawˇ maˬ miˬ yehˇ chaw a aw, yaꞈ k'a biˇ geuˬ ngaˬ gaˇ biˇ mvuhˇ ngaˬ nyi biˇ co a hpeꞈ maˬ biˇ nyi law. Tiꞈ gaˇ maˬ biˇ nyi, huiˉ nyi chaw a le. Huiˉ miˉ nehˬ, huiˉ nyi miˉ, miˬ yehˇ mehˍ leh miˬ yehˇ nehˬ biˇ mvuhˇ a yawˇ maˬ naˇ haw nehˬ mvuhˇ miˉ nehˬ, miˬ yehˇ uiˍ taˇ hk'e hpeꞈ nehˬ, yawˇ haiˬ geuˬ aw shehˍ ve nehˬ, shehˍ laˇ mehˍ, laˇ k'o lehꞈ htaˇ nyi ve naˇ, yaˇ bvuhˬ yaˇ tcuhˇ nyi mehˍ ce. Huiˉ miˉ nehˬ, bvuhˬ nyi tcuhˇ nyi ve bawehˬ mehˍ, ehˉ mehˍ, Paˍsaˍhkaˍ bawehˬ naˇ, a hk'a dawˬ naˇ bvuhˬ nyi tcuhˇ nyi bawehˬ. Bvuhˬ nyi ve bawehˬ. Huiˉ miˉ nehˬ yawˇ a te ha Hkaˍliˇyaꞈ, huiˉ nyi baˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haˍ awˬ duˬ mehˍ. Yawˇ a te ma Hkaˍliˇyaꞈ, huiˉ nyi baˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haˍ awˬ duˬ mehˍ. A te ha Paˍsaˍhkaˍ bawehˬ biˇ jawˇ ngaˬ, a tiꞈ miˉ nehˬ biˇ jawˇ ngaˬ leh naˇ, miˬ yehˇ hk'e k'a jeˬ, miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ jeˬ, laˇ luˬ laˇ sheˆ laˇ jeˬ, maˍ biˇ keu laˇ g'a tuˬ, Paˍsaˍhkaˍ bawehˬ yaˇ jaˇ. Nyi naˇ, nyi ma laˬ hk'e yaˇ lehˬ laˇ, nyi jaw laˬ hk'e mehˍ yaˇ lehˬ laˇ, nyi ma maˬ hk'aˇ lehˬ laˇ, yawˇ ha yawˇ ha nyi ma laˬ hk'e ha geuˬ mehˍ yaˇ lehˬ laˇ, yaˇ jawˇ ngaˬ. Yawˇ yaꞈ nehˬ shehˍ htaˇ, shiˍ naˇ leh shaˍ jiˇ naˇ yaˇ jaˇ ve, nyi laˬ hk'e tehꞈ jawˇ nehˬ huiˉ nyi miˉ yaˇ jaˇ ve, laˬ nyi maˬ yuˇ lo ve nyi ve, laˬ nyi maˬ biˇ yuˇ lo ve, laˬ hk'e nyi laˬ hk'e jawˇ nehˬ yaˇ jaˇ ve, nyi laˬ hk'e jawˇ chaw a naˇ, zuhˆ htaꞈ yaꞈ k'a tuˬ, baˆ k'oˆ mehˍ tcuh yehˬ naˇ, jaˇ nyi mehˍ ce. Zuhˆ htaꞈ yaꞈ k'a tuˬ, baˆ k'oˆ mehˍ tcuh yehˬ naˇ jaˇ nyi mehˍ. Zuhˆ htaꞈ yaꞈ k'a ehˉ htaˇ, bawˇ liꞈ nehˬ aˬ miˉ htiˍ yiˉ yaˇ jawˇ maˍ hpaˇ ceh uiˍ ve nyi, k'oˆ ve, te mawˇ neˇ yeuˇ ve, lo yeuˇ ve, mawˬ yeuˇ ve, yeuˇ shaw naˇ yaꞈ k'a ve hpeꞈ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ k'a ve g'a, miˬ yehˇ ha geuˬ leh miˬ yehˇ chaw ha geuˬ leh, huiˉ nyi naˇ mehˍ jaˇ ve laˇ. Huiˉ yehˬ naˇ jaˇ nyi leh miˬ yehˇ maˇ yehˇ ve maˇ jaˇ nyi ve. G'a mawˇ mawˇ jaˇ laˇ ve chaw a deuˬ, htiꞈ hkeh htiꞈ yaꞈ nehˬ cawˇ ve chaw a deuˬ, maˇ yaˇ jaˇ, maˇ yaˇ jaˇ leh, ehˉ nehˬ, g'a mawˇ mawˇ jaˇ laˇ chaw a, teˇ hkeh nehˉ yawˇ chaw a, miˬ yehˇ chaw a maˇ hui de, maˇ jaˇ nyi leh, ehˉ nehˬ, naˉ a, ehˉ nehˬ, ehˉ nehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a yawˇ g'a naˆ dawˇ dawˇ lo, Paˍsaˍhkaˍ bawehˬ hui mvuhˇ naˆ haˍ nehˬ yaꞈ mehˍ, ehˉ nehˬ, a ciˍ miˇ nehˬ naˆ haˍ nehˬ yaꞈ ma, bon yiˇ jeˬ piˍ-oˬ miˇ nehˬ, bon yiˇ jeˬ piˍ-oˬ miˇ nehˬ, miˇ nehˬ a yawˇ naˆ hti k'o hti k'o a gaˇ jawˇ k'awꞈ nyi k'oˍ laˇ-oˬ nehˬ, yaꞈ jawˇ laˇ hti k'o hti k'o, hti k'o a miˇ k'o jawˇ a ce, shehˆ jaˇ yawˇ yaꞈ puiˉ mawˇ a, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ dehˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ-oˬ, yawˇ yaꞈ puiˉ mawˇ, shiˍ naˆ k'oˆ laˇ k'oˆ ve lehˬ, shaˍ ciˇ naˆ biˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a yoˬ shiˍ naˆ, a teˇ g'aˇ dawˇ hkaoˍmonˇ naˆ a yoˬ ve mawˇ g'awˇ mawˇ a teˇ g'aˇ jaˇ, k'oˆ dehˬ htaꞈ piˇ-oˬ mehˍ. K'oˆ ngeh naˆ aˉ baˆ tehꞈ piˇ-a, miˇ naˆ piˇ-a laˇ, piˇ-a laˇ. Awˬ hk'aw meh jaˇ yehˬ g'a, hk'oˆ gaˇ dehꞈ le-oˬ mehˍ. Miˬ nehˬ miˬ miˇ chaꞈ laˬ hk'oˆ dehꞈ le chaw haˍ leh shawˉ nehˬ ce. A jeˬ leh shawˉ nehˬ ce. Gaˇ dehꞈ le chaw haˍ leh shawˉ nehˬ ce. Miˬ nehˬ jaˇ nehˬ ce. Miˬ nehˬ g'aˇ a teˇ g'aˇ mehˍ nehˬ laˬ teˇ g'aˇ, a teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ jaw naˆ, miˬ yehˇ miˇ hk'awꞈ, miˬ yehˇ uˉ laˇ-oˬ laˬ hk'oˆ a teˇ g'aˇ maˍ jaw miˇ nehˬ, hk'oˆ gaˇ nehˬ dehꞈ le chaw haˍ miˇ nehˬ, maˇ jaˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha g'uiˬ tcuhˇ, iˉ cuˬ shawˉ tcuhˇ teˇ g'aˇ, miˬ yehˇ miˇ hk'awꞈ laˬ hk'oˆ dehꞈ laˇ ve chaw haˍ tuˬ mehˍ leh miˬ yehˇ shawˉ a, miˇ nehˬ a teˇ g'aˇ jaˇ nyi a, nyi tuˬ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ miˇ hk'awꞈ a, mvuhˇ hk'oˆ taˍ miˬ yehˇ miˇ hk'awꞈ dehꞈ taˍ leh, dehꞈ, a ba dehꞈ, a ba piˍ mehˍ leh mvuhˇ a ba lo, a ba naˆ yaꞈ teˇ ha naˆ caˉ tuˬ gaˇ iˉ ngeh, hk'oˆ gaˇ dawˇ laˇ. Nyi Iˉsaˍreˍlaˆ miˇ chaꞈ hk'oˆ taˍ miˇ hk'awꞈ hui a, mvuhˇ hk'oˆ taˍ jaˇ miˬ yehˇ miˇ hk'awꞈ a ba tehꞈ piˍ leh a ba tehꞈ, awˬ shawˍ mehˍ. Hk'oˆ a nyi a ba piˍ a, maˇ tiˉ awˬ gaˇ jaˇ. Hk'oˆ gaˇ awˬ shawˍ laˇ g'aˇ tuˬ, hk'oˆ gaˇ a ba biˬ hawˬ biˬ mawˇ ehˉ nehˬ, a ba piˍ mehˍ leh ehˉ nehˬ, miˬ yehˇ nehˬ mehˍ nehˬ Paˍsaˍhkaˍ bawehˬ caˍ ve gaˇ k'awꞈ, a yiˇ a yawˇ hui gaˇ k'awꞈ piˍ mehˍ. Naˆ nyi hu hti mvuh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ ve law, a yawˇ ngaˬ leh naˆ, ngaˬ nawˬ maˬ nehˬ Paˍsaˍhkaˍ mehˍ jaˇ mawˬ diˇ diˇ nyi leh, Luˉkaꞈ 7 bawehˬ 22, 25 leh ngaˬ mehˍ leh chaw, ngaˬ nawˬ maˬ nehˬ Paˍsaˍhkaˍ bawehˬ jaˇ mawˬ diˇ diˇ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ehˉ miˬ laˬ shaꞈ piˇ leh, caˍ ve, a yawˇ ehˉ nehˬ ngaˬ yaˇ, Yeˍsuˆ ehˉ ve, hpu maˬ hui yawˇ nehˬ nawˬ maˬ biˇ dawˇ leh, ngaˬ mehˍ leh chaw, hpu maˬ hui yawˇ nehˬ nawˬ maˬ biˇ dawˇ. A yoˬ, a gaˬ jaˇ k'oˆ dawˇ htaꞈ hpu maˬ jaˇ. A gaˬ jaˇ ve, hpu maˬ hui yawˇ nehˬ biˇ nehˬ biˇ nehˬ nehˬ, teˇ g'aˇ chi g'aˇ chi biˇ dawˇ, yaꞈ laˇ ve, yaꞈ laˇ ve biˇ dawˇ. A jeˬ miˇ nehˬ biˇ dawˇ ngaˬ, hpu maˬ teˇ tehꞈ yawˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi g'aˇ chi leh biˇ dawˇ. A jeˬ miˇ nehˬ biˇ dawˇ ngaˬ, nawˬ maˬ yoˬ g'a naˆ g'aˇ tuˬ, nawˬ maˬ yoˬ g'a naˆ g'aˇ tuˬ, bon yiˇ jeˬ piˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ maˬ yoˬ g'a naˆ g'aˇ tuˬ, bon yiˇ jeˬ piˇ-oˬ mehˍ. Bon yiˇ leh ehˉ hui g'aˇ hui a, a jeˬ awˬ bon yiˇ ngaˬ naˆ, miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ ve yoˬ. Bon yiˇ leh, miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ nehˬ, taˇ g'a hpehˇ hpehˇ nehˬ, nawˬ nyi ciˉ nawˬ mehˬ gawˬ la luˬ la shiˉ la cawˬ laˇ g'a maˬ yoˬ. g'a tcuh laˇ g'a tuˬ, bon iˉ ce, miˇ na ve awˬ na, yaˇ bon iˉ nyi nyi g'a tuˬ, biˇ dawˇ leh, naˇ Yeˍsuˆ a yawˇ maˬ biˇ dawˇ ve na, miˬ yawˇ guiˬ lawˬ shaˉ a mehˍ htaꞈ, guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ a tiꞈ jawˇ htaꞈ ce. Hti tuˬ na ve ti ma ce, shaꞈ baw laˇ shaꞈ baw, hpiˇ a htaꞈ yawˇ baw nyi na, iˉ htuˬ awˬ lawn meuˇ baw awˬ laˬ, maˬ ngaˇ naˇ, shiˍ ve le ve awˬ meuˇ baw htaꞈ le ve law. Uˍ ma naˇ laˬ tuˬ jeˬ naˇ naˇ laˇ ngaˬ laˬ na, iˉ htuˬ awˬ lawn meuˇ baw awˬ leh iˉ dawˇ naˇ htaꞈ le ve law jaˇ law. Miˬ yehˇ k'awꞈ le, a yawˇ hui baˬ shaˍ hkaꞈ bawehˬ hpu ma oˇ ve guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ ce, guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ. Hk'e maˇ heˆ, yeˬ bawˬ shehˆ ve maˬ, Yeˍsuˆ guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ naˆ g'awˇ tuˬ htaꞈ le g'a, giˇ ve le g'a k'a laˇ, biˇ laˇ g'a tuˬ, laꞈ ka hteˇ biˇ laˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ guiˬ shaˉ htaꞈ le. Naˇ, a yawˇ hkaoˍmonˇ yawˇ neh, hkaoˍmonˇ miˬ yawˇ guiˬ lawˬ shaˉ neh, biˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, hkaoˍmonˇ k'o ni guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ le jaˇ ngeh, guiˬ lawˬ yaˇ g'a tuˬ jaˇ ngeh, maˬ meuˇ jeˬ biˇ iˉ g'a tuˬ, iˉ baˆ maˬ meuˇ chi shawˉ g'a tuˬ law, Yeˍsuˆ guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ yeˬ tuˬ meh, Yeˍsuˆ guiˬ lawˬ shaˉ htaꞈ yeˬ tuˬ meh, neh ve ngeh maˬ g'a. Naˇ Yeˍsuˆ ehˉ, hui a ngaˬ hui bon mawˇ maˬ, nawˬ maˬ g'aˇ tuˬ htaꞈ htaꞈ, a shu awˬ g'aˇ tuˬ htaꞈ htaꞈ le, miˬ yehˇ yaꞈ g'aˇ tuˬ, hk'a nyi yaꞈ g'aˇ tuˬ, a yawˇ jaw chaw a te g'aˇ tuˬ, miˬ Yeˍsuˆ neh htaꞈ htaꞈ le htaꞈ htaꞈ teh taˍ ve. Naˇ, laꞈ awˬ hpaˇ ehˉ, hu ma hui mvuhˇ laˬ hk'oˆ shehˆ dawˇ hui a, nawˬ maˬ g'aˇ tuˬ ka tiꞈ shaˉ jaˇ yaw suhˍ tuˬ ma leh, a yawˬ shiˍ meh shaˉ jaˇ cawˇ ve. Hu ma hui a, a yawˬ shaˉ jaˇ, a yawˬ shiˍ shaˉ jaˇ yaw suhˍ tuˬ ma leh, a tiꞈ shaˉ jaˇ ma leh naˇ, iˉ baˆ chi shawˉ shaˉ jaˇ, iˉ baˆ hpiˇ leh shaˉ jaˇ tuˬ ma. Oˇ mawˇ jaˇ ve, miˬ yehˇ nyi ma maˬ hpehˇ na leh, nyi ma maˬ hpehˇ maˬ hpaˇ hpehˇ ma leh, ngaˬ hui chaw, a shu a ma, Yeˍsuˆ g'awˇ mawˇ neh shiˍ jaˇ dawˇ de, miˬ yehˇ nyi ma maˬ hpehˇ ve. Hk'e neh, a tuˬ a miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ g'aˇ maˍ yaˇ daꞈ g'aˇ tuˬ, Yeˍsuˆ g'awˇ mawˇ Yeˍsuˆ ve shiˍ yaˇ jaˇ. Naˇ Yeˍsuˆ hk'a ehˉ, nawˬ maˬ htiꞈ hkehˍ htiꞈ hkehˍ jawˇ neh nuˬ keu-oˬ, ngaˬ meh naˉ ceh nawˬ maˬ htiꞈ hkehˍ htiꞈ hkehˍ jawˇ neh nuˬ keu-oˬ. Teˇ g'aˇ htiꞈ hkehˍ htiꞈ hkehˍ miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ jeˬ tehꞈ, shaˉ nuˬ lawˬ neh mvuhˇ dawˇ laˇ maˬ ngaˇ laˇ. Teˇ pawˆ naˇ teˇ g'aˇ yaꞈ awˬ nyi, htiꞈ pon mvuhˇ lehˬ, nyi ma maˬ hpaˇ hpehˇ nehˬ la law. Htiꞈ pon hpaˇ mvuhˇ lehˬ laˇ, htiꞈ hkehˍ htiꞈ hkehˍ mvuhˇ lehˬ laˇ maˬ naˆ a law. Hk'e htaꞈ mvuhˇ lehˬ, hk'e htaꞈ mvuhˇ lehˬ awˬ nyi mvuhˇ la law. Ngaˬ meh laˇ, miˇ neh a ma daꞈ ve htiꞈ hkehˍ htiꞈ hkehˍ yoˬ. Iˉ baˆ yaꞈ hpiˇ nehˬ, iˉ baˆ maˬ hpiˇ nehˬ, hk'aˬ hk'aˬ mehˆ maˬ gaˬ leh pa taw nyi ma na chaˇ piˇ awˬ laꞈ shawˉ maˬ jawˇ, maˬ jawˇ a, maˬ jawˇ a. Miˬ yehˇ a tuˬ hawˉ gaˬ tuˬ, a tuˬ hawˉ iˉ baˆ hpiˇ nehˬ laˬ g'aˇ tuˬ, hkui mvuhˇ jawˇ ve, mvuhˇ lehˬ shaˉ lehˬ, htiꞈ hkehˍ htiꞈ hkehˍ mvuhˇ lehˬ shaˉ lehˬ, miˬ yehˇ nyi ma maˬ mvuhˇ chaꞈ nyi jeˬ, miˬ yehˇ hpiˇ nehˬ laˬ g'aˇ tuˬ, yaꞈ hk'e yaꞈ, yaˇ hk'a daˇ maˬ yaꞈ hkui laˇ g'aˇ tuˬ, Heuˆ mvuhˇ hawˉ tiꞈ pehˍ tiꞈ pehˍ jawˇ leh, miˬ hkui miˬ hkui jawˇ leh, Yeˍsuˆ a yawˬ tcuhˇ shaˉ tcuhˇ mehˍ leh, ehˉ mvuhˇ hawˉ lo naˉ a shaꞈ shaꞈ hui jawˇ mehˍ, a yawˬ miˬ hkui, a ciˍ miˇ na a yawˬ miˬ hkui a, a yawˬ neh mvuhˇ jiˆ shaˉ jiˆ ve, miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ ve yawˇ buiˬ iˉ tcuhˇ nyi g'aˇ tuˬ, a miˬ chawˇ a yawˬ lo, miˬ yehˇ yaˇ ve, mvuhˇ lehˬ shaˉ lehˬ neh buiˬ iˉ tcuhˇ nyi g'aˇ tuˬ, a yawˬ mvuhˇ jiˆ shaˉ tcuhˇ miˇ neh a yawˬ miˬ hkui leh, a shu g'aˇ neh mvuhˇ jiˆ shaˉ jiˆ a ve, Yeˍsuˆ neh mvuhˇ jiˆ shaˉ jiˆ a ve, a piˇ hawˉ miˬ yehˇ yaꞈ hk'e yaˇ tiꞈ maˍ ve hkui laˇ, miˬ yehˇ yaˇ hk'aˬ daˇ tiꞈ maˍ ve hkui laˇ g'aˇ tuˬ, Yeˍsuˆ neh mvuhˇ jiˆ shaˉ jiˆ htaꞈ mvuhˇ naˆ teˇ maˬ yawˬ dawˬ naˆ lawˬ a, teˇ hkeh teˇ hkeh jawˇ neh, a yawˬ yaˇ miˬ hkui, a yawˬ g'uiˬ lawˬ yaˇ miˬ hkui, yaˇ miˬ mawˇ a lawˬ, yaˇ miˬ hkui mehˍ. Mvuhˇ naˆ teˇ g'aˇ hk'aw shaꞈ kaꞈ bawehˬ teˇ hkeh teˇ hkeh jawˇ neh, jaˇ jaˇ dawˇ dawˇ jawˇ neh, miˬ yehˇ iˍbaˆ hpehꞈ neh la, teˇ hkeh teˇ hkeh teˇ g'aˇ yaˇ neh, laˬ laˬ chehˇ nyi shaˉ oˬ, yawˇ a tehꞈ leh, yawˇ a na nyi ma la sha neh, yawˇ a mvuhˇ lehˬ shaˉ lehˬ jeˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˍbaˆ shaˉ hpehꞈ nyi ma la sha oˬ, maˍ ha nyi ma la. Yehˇ maˇ jaˇ shiˍ hk'e, g'uiˬ lawˬ cha, le ha teˇ hk'aw shaˉ ma, g'uiˬ lawˬ ma a daꞈ miˬ yehˇ, nawˬ ngaˬ ma awˬ gaˬ duiˬ duiˬ miˇ neh, ngaˬ ma loˍ jaˇ dawˇ jeˬ, nawˬ neh pehˇ htaꞈ g'aˇ iˉ nawˬ yawˇ neh ngaˬ ma jaˇ leh htaˇ ma, ngaˬ ma iˉ nawˬ, ngaˬ ma g'aˇ tuˬ lawˇ neh laˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˇ mawˇ yaˇ nuˬ yaˇ shiˉ yaˇ cawˬ g'aˇ dehꞈ htaꞈ hkaoˍmonˇ g'aˇ tuˬ g'uiˬ lawˬ yaˇ sheˍ ma. Ngaˬ ma yaˇ ha gu yaˇ jaˇ miˇ tuˬ yawˇ, miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ jeˬ, ngaˬ ma awˬ biˬ biˬ tcuhˉ neh laˬ g'aˇ tuˬ, Yeˍsuˆ neh meh neh laˬ, ka tiꞈ shaˉ jaˇ yaw suhˍ, ngaˬ ma awˬ biˬ mvuhˇ neh laˬ, g'uiˬ lawˬ duiˬ duiˬ, ngaˬ ma teˇ hkeh teˇ hkeh mvuhˇ lehˬ shaˉ lehˬ nuˬ lehˬ, iˍbaˆ lo yaˇ puˬ yaˇ tcuhˉ neh, shaˉ jaˇ jawˇ neh laˬ, g'uiˬ lawˬ ma, yaˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ naˆ ve hk'e htaꞈ, miˬ yehˇ nyi ma hpehˇ, miˬ yehˇ hpehꞈ hk'a, miˬ yehˇ yaˇ hk'aˬ daˇ jeˬ maˇ yaˇ keu laˇ g'aˇ tuˬ jawˇ neh laˬ, g'uiˬ lawˬ ma, yaˇ ha gu yaˇ jaˇ ve yaˇ dawˇ ve awˬ g'aˇ naˆ ve hk'e htaꞈ, nuˬ shaˉ oˬ laˬ hk'aˬ chehˇ ve jeˬ, miˬ yehˇ neh keu g'uiˬ lawˬ yaw tcuhˉ teˇ biˇ teˇ lo ngaˬ ma laˬ hk'e geh laˇ neh, ngaˬ ma g'a kaꞈ laˇ neh, miˬ yehˇ nyi hk'aˇ shiˉ miˬ yehˇ nyi ma chaˍ ve jeˬ, miˬ yehˇ yawˇ shehˆ hk'a shehˆ biˇ nehˬ ve jeˬ, awˬ myaˇ nyi mvuhˇ do shaˉ do laˇ nyi nyi g'aˇ tuˬ, g'uiˬ lawˬ ngaˬ ma laˬ hk'e teˇ biˇ teˇ lo biˇ biˇ laˇ oˬ. Hk'e ve htaꞈ ngaˬ ma iˍbaˆ chi shawˉ g'aˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ awˬ dehꞈ htaꞈ ngaˬ suh hawˉ a gaˬ jaˇ ve hk'aw ngaˬ ma yaˇ dawˇ ve, ngaˬ ma iˍbaˆ Yeˍsuˆ hpeꞈ nehˬ, ngaˬ ma iˍbaˆ miˬ yehˇ nawˉ hpeꞈ nehˬ laˬ mehˍ. Shaˉ jaˇ jawˇ nehˬ g'uiˬ lawˬ ve ma, ngaˬ ma yaˇ jaˇ yaˇ dawˇ yaˇ ha ve yaˇ ngaˬ ma hk'e htaꞈ miˬ yehˇ iˍbaˆ hpeꞈ nehˬ laˬ, g'uiˬ iˉ shiˉ jeˬ buiˬ iˉ tcuhˉ nehˬ laˬ, meuˬ duiˬ duiˬ heuˬ laˇ mawˇ laˇ, biˇ laˇ g'uiˬ lawˬ tuˬ a ngaˬ ma hk'e htaꞈ keu le g'aˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw myaˇ uiˍ a nehˬ lo shaˉ jaˇ. Yaꞈ ceuˬ naˆ, yawˇ g'a naˆ jaˇ awˬ dawˇ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meuˬ kuiˬ awˬ.